Malawi Today. Mwaswera banji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Taitanani mwaitanawo mwaitane munena kuti Comrade Ntanyiwa wafika. Taitanani amafusa ati kuti kodi lero nkhanga zaona bwanji. Ndinali msalimamo ndiye ndikufuna ndikupaseni zimene zachitika kusalima ku Ubuntu ambiri mukudziwa letu kudziwa kumene kundi ku hotelo ya Richard Chimwendo Banda. Ndiye tufuna tikuzeni kuti kodi kwachitika chani ku Ubuntu, kwachitika chani ku Ubuntu. Anthu makwapulana kukwapulana ndiye tapitani kai atauzani awo kunena kuti wabwera ti Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ngani yathu yayikulu chigawo cha kumadzulo kuno ndimene yachitika ku Ubuntu. Munthu wina wakupulidwa kumene kuku wammenyedwa. Programu yathu akuti pasina ndiya ja Transkulia amene amanyamulira anthu katundu wawo kuchoka ku South Africa maka kudera lija limene limachedwa Pretoria. Ndi kumene amakhalira Transkulia. Ndiye madzulo ano ndi amene akuti pasira programu iyi Transkulia. Nonse amene mwapakira kale katundu wanu aimbireni Transkulia pa manambala awo aja kuti mulumikizane nawo amene wandi Mr. Chikalongwa amene amachokera kuja kubalaka choncho. Taimbirani mafoni, muli nawo mafoni namba. Ndisachiteso kuti mwakuti taimbirani amenewa kuti mulumikizane nawo mudziwe kuti kodi akunyamuka liti Mr. Chikalongo. Ndamene autipasira programu ya kumadzulo ino transport amene Transkulia transporter amene ali wodalirika. Akanyamula katundu akumafika ku nyumba kwanu palibenso pamenenso mukukumanaso ndi vuto lina lililonse. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Nkhani zathu kumadzulo kuno, nkhani yayikulu ndi imene yachitika ku Ubuntu Hotel. Chigawo cha kumadzulo Limpopo FM tabwera Malawi tikuziwiseni zimene zachitika. Nkhani
yochitisa manyazi, nkhani yochitisa manyazi yomvesa chisoni. Sindikudziwa president Lazarus Chakwera akaimva nkhani imeneyi aimva bwanji. Ndikuyankhula pano president wa china chilichonse mu chipani chija cha Malawi Congress Party komanso chipani cha dziko Richard Chimwendo amene ali aini yake lodge imene lodge zithu hotel Ubuntu kusalima amenyedwa. Richard Chimwendo amenyedwa, ndipo paka nakhala kuti panali mfuti panopa ndibwezi tikunena kuti aomberedwa basi amwalira. Ndibwezi kuchichowa chake tikunena choncho panopa ndibwezi ili breaking news yonena kuti Richard Chimwendo amwalira chifukwa kuti aomberedwa, koma mwina chifukwa kuti anthu sana konzeke. Richard Chimwendo Banda amenyedwa ku hotelo yawo yomwe, ku lodge yawo yomwe ya Ubuntu. Amenewa amenyedwa ndi mwana wa abusa Assemblies of God. Abusa amenewa Assemblies of God dzina la ultimate Michael, amene amayang'anira mpingo wa Assemblies of God wapa Salima. Ena nkufusa kuti chachitika ndi chani. Richard Chimwendo Banda anapanga ubwezi ndi mkazi wa mwana wa abusa. Richard Chimwendo Banda anapanga ubwezi ndi mkazi amene analipa banja ndi mwana wa abusa. Mwana wa abusa amene zina lake ndi Gabriel Michael amene mkazi wake dzina lake Grace nda amene anali wokwatiwa pakhomo pa abusa. Amapanga za uchisembwere ndi Richard Chimwendo Banda. Choncho Gabriel anaona zinthu zina zimene zinali zododomesa pomufusa mkazi wake, mkazi uja kumayankha mozembazemba. Ndiye lilipo tsiku limene linakonzedwa, azizake a Gabriel anamsimikizira kunena kuti ife takhala tikuwaona Richard Chimwendo Banda ali ndi mkazi wako. Ndipo amene amatumikira ubwezi umenewu ndi olemekezeka a MP Asalima Central a Gerard Kapiseni Phiri. Hey, koma kumeneko. Choncho anyamatawa anapanga kwekwe lonena kuti apange zonena kuti azapezerere Richard Chimwendo Banda. Nde inali nthawi ndi nyengo imene inakwana msikana ameneyi mkazi wa Gabriel amene dzina lake tikuti Grace, linali tsiku la birthday yake. Ndipo tsiku la birthday yake monga mudziwa anthu tikakhala pa ubwezi timakonzerana zokonzerana. Choncho Richard Chimwendo Banda anakoza mphaso ndipo anatuma Gerard Kapiseni kuti akapereke mphaso imeneyi. Ndipo mphaso imeneyi inali nsapato imene inali ya makobiro ochuluka yonyezimira yoneka mwa glass komanso mkatikatimo mwa katundu ameneyi panali chikwama, ndipo munali madresi komanso phone ya iPhone ya 1 million, komanso munali ma necklace plus munali ndrama yokwana 3 million mkati mwa katundu ameneyi.
choncho a MP a Gerald Kapisten Phiri a Salima Central ndamene ananyamula katundui ndi kukapereka. Atakamupereka katundui, mkazi anamuza mamuna ake kunena kuti ndapanga phwando lonena kuti ndofuna ndikacheze ndi azizanga ku Ubuntu, oti ndofuna azizanga onse ndikacheze nawo ku Ubuntu. Ali ndi cholinga chonena kuti pamene azinzake ali bize m'madyerero iye akakhale akupanga mchomanga ndi Richard Chimwendo Banda. Choncho mamuna wake anamasuka kumuza mkazi uja kunena kuti darling, inuyo mukhoza kupita kukacheza ndi azimayi anzanu, ine ndikupita kuntchito kunkhotakota ili filimu. Choncho Amalawi anapezeka zonoti mnyamata mwini wake wa mkazi amene tikumti Gabriel Michael ananyamuka ngati akupita kunkhotakota koma ali msalima momwemo. Choncho mkazi anakonzeka kunyamuka kupita ku Ubuntu. Atanyamuka kupita ku Ubuntu ndi pamene azizake a Gabriel anamuimbira kunena kuti mkazi wanuja wafika ndipo a Richard Chimwendo ajaso ali kuno. Choncho Gabriel anakapezerera a Richard Chimwendo Banda ali ndi mkazi wa Gabriel amene tikuti ndi Grace. As we are talking right now, Richard Chimwendo Banda atesa banja la mwana wa abusa Michael uko ku Salima Assemblies of God. Tikunena pano Grace wanenesa kunena kuti Richard Chimwendo inu ndine sitisiyana chifukwa chonoti mwandi tesera banja. Choncho anthu amene ali kusalima pamene akuimva nkhani ali odabwa kwambiri kunena kuti mtanyiwa iye anali pati, waiwerenga pati. Ndi kunena pano olo ino amene muli mu mpingo wa Assemblies of God pa Salima, nkhani imeneyi mundichitira umboni yachitika. Ngati mukufunanso umboni muimbireni Gabriel, muyankhulane naye Gabriel ndipo akuwuzani kuti ndizona. Lero Gabriel wasiyana ndi Grace chifukwa cha Richard Chimwendo Banda nda amene anapezeka zonena kuti akupanga za mchomanga ndi Grace. Ndenkumanena kuti boma ndilomweri, boma la zigololo. Chigololo chinayamba ku State House. Ndengati chigololo chinayamba ku State House, mmanena kuti anawa azipanga bwanji. Nkhani yomvesa chisoni. Abusa achakwera mu mpingo mwanotu ndi mmene akachera akudyedwa. Puma pamene tikupita kuzisankho, Puma likuchuluka kwambiri. Ndezosatira za Puma ndi zimene tikuzionazi. Zipani zimene ziri kunja wa boma ndikunena ati UTM ndi DPP chifukwa chakuti ena pamene ali sakudziwika. Ndikambe chipani chimene inu achakwera chipani chanu mwasinthana nacho kuti mupezeke mboma. Ndikunena udindo wa president munatengera kwa Peter Mutharika. Musiya kumatsinamiza koma mmadziwa zoona zake. Pamene munkatenga boma fetereza adali pa 15,000 17,000, inu lelo lino ni 120,000. Ndiye munena kuti muwinaso. Shuga uja adali pa bwanji. Izi ziri ndikukamba za moyo wa tsiku ndi tsiku wa mtauni ndi wa kumudzi. Pali zinthu zina za tsiku ndi tsiku mtauni ndi kumudzi.
kumuti shuga asamashote ndi mchere. Izi mchere, sopo, suga zisamashote. Zikangoshota amayang'ana utsogoleri kodi ziushota bwanji mtengo. Ndezinthu ngati zadula kale shuga nali pa 100 kwa 600 kwacha. Nde ino achakwera ulamuliro wanu mtauni shuga ni 1.2. Nde shuga uja wina ali chitolo kumidzi amtenga atenaye kumidzi kuja akagulitsa bwa. Mtauni ali 1.5 or 3.5. Nde wina wasitolo yake kumudzi abwere mtauni amuode apitenaye kumudzi kuja akagulitsa pa 3.5. Awerengera transport ndi zina zotero agulitsa 6.5. Kena mwambona kuti mukuchacha mitengo yodula iyayika mwambitsa ndinu. Utsogoleri wanu achakwera wapangira kampeni DPP. Chifukwa chipani chimenechi chimene mudasinthana nacho. Posinthana mudasinthana ni mitengo yomwe simudasinthane mpando okhayi. Nyumba ya president yomweyo galimoto zaboma zimene kukhala nzomwezo. Malawi ndi yemwe uja mitengo mudasinthanaso adakusira ndipita Mutharika. Lero mitengo yanu ili pabwanji. Izo ndilongosolazi ngatali yesu ndi waku university muchedwa nazo. Malawi mwafika pano mwachitira kampeni pita Mutharika chifukwa amene yoyo na amene mudasinthana naye mudazipesa potani mwazisiya motani. Izi chimzichidziwa. Koma ambiri kamayankhula zinthu kutengera zipani zimene zili muchedwa nazo. Iniyo muyankhule zinthu za anthu mmene amavotera ndi zimene amachita ndi zimene amayang'ana. Basi kunena chilungamo padakale pano chipani cha DPP sichivutika kampeni ata sichivutika achipangira kala MCP kaya ndino UDF kaya ndino andani mudzione kuti DPP kampeni inapangiridwa kale ndi MCP ndipo ikupitirizabe kupanga kumanga uyu kumuchukitsa kumutulutsa kumanga uyu ndi kukhoti akhoti akuti yayi sizikumveka belo kumanga so uyu akhoti akuti yayi sizikumveka belo. Anthu mukuamangawa ena nkhani zawo za 2020 ndiye mmadikira nkhani yachisankho imeneyo khoti silopusatu boma lolephera la Achakwera lakupulumuka boma la Makolinja. Let's see on the beat. Ndikatero sopari Mpopo FM mradi ndine comrade Ntanyo wa mlandire moni a captain anko anga a captain Landran moni kumene muliko mwayankhula fundo zomveka wakumvatu wamva kuvotera Chakwera it's just a waste of time. Ndipo mukamakhala kumeneko dziwani kunena kuti amalawi sakukufunani mukungoona kuzika kamiza zigololo ndendisi. Cabinet minister ya zigololo, cabinet minister ya zigologoi. Bafama ngolangole Watu maliza jina la wanifu ya Malawi mafuno wa Alijani mukuti bwanja comrade mabega famu ngolangole Inati ya matoka tisalire Kazazo watipande Ingazi watipande Kumbula Akuti kumanga Japi Mihango milandu yake kuifufuza yopanda ntchito koma titapita kweli ya fete tauzidwa kunena kuti akuti Japi Mihango chimene amangira amaganizira kunena kuti ndamene anapereka ndalama kuti ma demonstration ako nzuzo achitike.
chifukwa chimene anamangira ajapi muhango akuti akukaikiridwa kuti ndi amene anapangisa kuti ma demonstration achitike kunzuzu, ndipo apolisi anakana kunena kuti ife tilibe umboni, koma Richard Chimwendo Banda anakakamiza apolisi kuti pitani mukagwira ajapu mihango. Iye atakutumulidwa. Inanzi ya matoka tisalire kazazo watipande indazi watipande kumola anapitisapo anthu kakasu kakang'ono pa megafamu ya ing'ono. Hey! Inala wandife ya Malawi mafundo wandi hatu tifumili kufera chizungu tinavotera njala kumabonera chiteze tipilire inanzi ya mbatoka tisalire kazazo watipande chindazi wenchipande kumola usiku wabwino amayi Joyce Banda, usiku wabwino Peter Mtarika, ndikatera sene ndabanduka mafuta muna wapeza pa 500 soya biso pa 100 ulemi kumakula mu 500 kata wa masima 200